Ko moi hau, ko te arawa, ko kakepuku, ko pirongia, ngā maunga. Ko waiho, ko ohene muri, ko punui, ko maka oka, kiwa ngā awa, ko hauraki, me te rohe pōtae, ngā rohe whenua, ko Ngāti Tamatera, Ngāti Hako, Ngāti Maru, me Ngāti Maniapoto, ngā iwi. Please welcome to the stage for the last group, because we know it's really hard. The last group for today, Te Roopu or Hauraki, me te rohe pōtae, making their way to the stage right now. Born from the unity of Hauraki and Te Rohe Pōtae in 2022. This vibrant Roopu embodies a spirit of collaboration and cultural pride. Their tutor, Kane White, male leader Robert Smith, female leader Heidi D. Lee. Their striking uniforms tells a story. The black stingray design represents Te Tara o Te Ika a Maui, honouring the ancestral waters and mountains. The lush green symbolises the valleys of bush, nurturing growth and harmony. Te Roopu o Hauraki me te rohe pōtae envisions a future where everyone feels empowered to express their cultural identity through real-life experiences. Diverse mediums like waiata, kapahaka, and art bringing people together. Join me in welcoming the last group to the stage of this beautiful festival, celebrating unity, cultural identity, and the beauty of Te Roopu o Hauraki me te rohe pōtae. Te tani te te tani te kaha. Ka tani hoki aha. Tuatahi. Ka mihi ki te atua. Ki te atua. Tuarua. Tuarua. Ka mihi. Ke mihi ka te kuini Māori nā wai hono i te pō. Tuatoru. Tuatoru. Ka mihi ki ngā mate. Ki niti ka nahe mate. Haere, haere, haere atura. Otira. Otira. Ka mihi ki a tātou. Ka mihi ka tātou. Katoa. Katoa e tūnei. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou koutou. Amen.
ai. Hoki, hoki, tonu mai, tonu pa. Hoki, hoki, tonu mai. He moi mua, o te tau. He api, he api, he api.
Ko mai te paki paki. Ki te roa